นะคะได้ปิดกล้องเลยนะบอกว่า secondary implant เราไม่สามารถเอาออกได้ในโลกนะคะ People on Earth have subconscious minds and implants they don't even know they have. And Earth's atmosphere is just full of negative things. Everything that people have done to people and to animals in the history of this world going back 65 million years is recorded in the atmosphere that surrounds us. เพราะว่าคนบนโลกเนี่ยมีจิตใต้สำนึกซึ่งพวกเราไม่รู้ว่าเรามีนะคะรวมกับสนามบรรยากาศสนามพลังงานของโลกที่คนทำกับคนทั้งกับสัตว์สงครามอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อตั้งแต่65ล้านปีก่อนเนี่ยมันยังอยู่ในสนามพลังงานโลกทั้งหมด This is why we get outside of Earth's atmosphere into the pure hue out in space in order to do this work. เราจึงจำเป็นต้องออกไปนอกบรรยากาศโลกนะคะเพื่อไปอยู่ในอวกาศในการทำงานครั้งนี้ Because negative things cannot be recorded or pushed into the hue outside of Earth. It's not molecular energy. That black area in space, it's really a golden light, golden white light. But people's eyes don't let them see that, eyes on Earth. เพราะสนามพลังงานของโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานลบนะคะเราจึงต้องทำนอกโลกเพราะในสนามพลังงานของฮิวพลังงานลบไม่สามารถจะเข้าไปอยู่ที่นั้นได้ที่เราเห็นเป็นความมืดเวิ้งว้างจริงๆแล้วเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทอง I don't remove the secondary implants personally. They're friends of mine who I co-create with and co-work with that we trust each other. They do this work. They're not from Earth. สกอตเองสกอตเองไม่ได้เป็นคน remove secondary implant นะคะแต่เป็นเพื่อนจากต่างดาวต่างมิติเป็นคนมาทำหน้าที่นี้ They don't have subconscious minds. They're human, many of them. They don't have implants. They don't grow up on planets like Earth. พวกเขาไม่ได้มีจิตใต้สำนึกไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกนะคะแล้วก็พวกเขาไม่มีพลังงานลบใดๆเลย In order to get real benefit, there are two couples in particular that I've made aware to people on Earth that do this implant removal from the Galactic Alliance. They're also master teachers. เพื่อประโยชน์ของพี่เองนะคะในการทำงานตรงนี้นะคะ Master Being ทั้งสองคนทั้งสองคู่นะคะซึ่งสกอตเนี่ยแนะนำให้พวกเรารู้จักนะคะพวกเขามาจากพันธมิตรกาแล็กติกแล้วก็เป็นมาสเตอร์ทั้งคู่ There are Shantial and Tonaltial, Dantiam and Lamtiam. That are their names. There are many other associates that do this work that will be working with you every night when you're out of your body after we're done removing these 3 secondary implants. แล้วก็มีชอนทิลโทนทิลดอนเทียมแรมเทียมและมีเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆอีกมากมายนะคะหลังจากที่เราทำเซสชันในวันนี้เสร็จแล้วนะคะในตอนกลางคืนก็ยังมาช่วยพี่ต่อ An implant is not something in your brain, in your body, or under the skin. implant ไม่ได้ถูกฝังอยู่ในร่างกายนะคะหรือว่าในสมองหรือในผิวใต้ผิวหนัง After World War II, some classified people developed a little electronic chips they put under the skin, tested on people without their knowledge, unfortunately. It was an attempt to try to undo what was done to them. It didn't work. ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะคะคลาสสิฟายหรือทหารเนี่ยเขาได้มีการทดลองฝังเอาชิปเนี่ยอยู่ไว้ใต้ผิวหนังของคนนะคะเพื่อทดลองในการแก้สิ่งที่คนบนโลกเคยถูกลักพาตัวไปแต่ก็ไม่ได้ผล Implants are not put in people on Earth, and they're not in your physical body energy field. implant ไม่ได้ถูกฝังอยู่ใต้ผิวหนังของคนในร่างกายทางกายภาพ It requires not only advanced training in advanced technology, but advanced spiritual awareness of beings that didn't grow up on Earth in order to do this work. They do it effortlessly with childlike wonder. It's very uplifting to them. ในการทำงานตรงนี้นะคะไม่ใช่ว่ามีแต่เทคโนโลยีสูงๆนะคะแต่ว่า being ต่างๆที่เข้ามาทำงานก็คือเป็น master teacher และมีการวิวัฒน์ที่สูงมากๆพวกเขาทำงานนี้ได้อย่างง่ายดายและสนุกสนาน As I mentioned, they do not have subconscious minds. The governments that run their worlds don't allow it. They don't allow implantation. They don't allow money. They don't allow a lot of things. They're very different than the way people live on Earth. being ต่างๆเหล่านี้นะคะพวกเขาไม่มีไม่มี implant ฝังอยู่ที่ใต้จิตใต้สำนึกของเขาซึ่งรัฐบาลของพวกเขานะคะไม่ยอมให้ประชาชนของเขาถูกฝัง implant ไว้ใดๆเลยนะคะพวกเขาอยู่แตกต่างจากโลกเรามาก What people call the aura on Earth, which they think is a little band of light colors around their body,
psychics say, that's as much as they know. That isn't exactly what it is. คนบนโลกเข้าใจว่าออร่าหรือแถบสีต่างๆที่อยู่ใกล้ๆกับร่างกายเนี่ยนะคะเข้าใจว่าเป็นสนามพลังงานรอบๆเหมือนกับที่เราเข้าใจกันนะคะ It is a huge field of electromagnetic energy made of the hue that surrounds your body, not just near the surface. The same kind of field surrounds you, hovering near the ceiling right above your body right now, the real you. สนามพลังงานรอบๆของตัวเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะคะก็คือเป็นสนามพลังงานของฮิวนะคะที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็อยู่รอบอัตมาตัวตนของพี่ It is into that energy field that surrounds the atma, outside the last golden layer. Outside of it, where สนาม implant พลสนามพลังงานนี้นะคะก็คือไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะแต่ว่าอยู่นอกแอตมาอยู่นอกแถบสีขาวทองที่อยู่รอบแอตมาสนามพลังงานนี้คลุมจากแอตมาอีกครั้งหนึ่ง And so when we get out in space, which isn't black like it appears in the Space Hubble telescope image, it's a white golden light to you because you're looking at it from a spherical perspective. ตอนนี้เราออกมาที่นอกโลกกันนะคะเพราะว่าเราแอตมาของพี่เนี่ยสามารถจะเห็นแสงสีขาวทองเนี่ยได้ไปหมดเลยนะคะเพราะพี่มองจากตาที่จากแอตมาของพี่ You are made of an energy that is not nuclear or atomic in nature. It's not molecules, it's not atoms. It is the energy that supports such things that float in it. พี่เองถูกสร้างจากพลังงานนะคะเดียวกับพระผู้สร้างซึ่งไม่ใช่เป็นพลังงานอะตอมโมเลกุลหรือนิวเคลียสใดๆนะคะเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง So you, as an atma, float in it, communicate through it, and travel in it. The limits of the speed of light, which is silly because there isn't one, or gravity or anything else, has no effect upon the hue and when we travel in it at all. พี่ในแบบแอดมาเนี่ยนะคะพี่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนสื่อสารได้ตรงกับพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่มีขีดข้อจำกัดเรื่องระยะทางและการเวลาใดๆเลย When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, it should be a person, place, or thing, but it should be something that makes you smile inside when you first imagine it. ที่จินตนาการจะถึงคนสิ่งของต่างๆหรือสัตว์ต่างๆที่เรารักและเคารพนะคะเมื่อนึกถึงแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ This opens a doorway in the pineal gland, the center of the brain, kind of a white golden ray of energy from the white core of your being down to the brain, and you're able to bring more conscious enlightenment from the Atma in its journeys to the personality you have on Earth. เวลาที่เรานึกถึงสิ่งที่เรารักและยิ้มได้เนี่ยนะคะเป็นการเปิดดอเวย์ที่ต่อมไพนิวแกลนของเราเพื่อเชื่อมต่อกับคอเอเนจีของเราที่แอดมานะคะแล้วลำแสงนี่ก็คือส่งตรงมาเพื่อให้พี่มีประสบการณ์แล้วมาเก็บประสบการณ์นี้ไว้ที่ร่างกายของพี่ The secondary implants are removed by, in your case, Shantial and Tonaltial, that's their names. ในการ remove They're done out in space, away from Earth's negative atmosphere. ในการ remove implant ในพี่ในครั้งนี้นะคะทำโดยซอนทิลและโทโนทิลทำอยู่ที่นอกบรรยากาศโลกก็คือทำอยู่ในอวกาศ When they're done doing this, it's permanent. They cannot be reversed, and you can never be implanted again. เมื่อพวกเขาออกให้แล้วนะคะทุกอย่างก็คือถูกเอาออกตลอดไปนะคะพี่จะไม่ถูกฝังอีกต่อไป The primary implant is a different matter. That's actually experiences that killed you in another life, that brought you here. Secondary implants are torture, death, and evil and all that stuff, but they're not your experiences. ตัว primary implant นะคะก็คือเป็นตัวที่มีผลกับมันมีประสบการณ์ตรงๆเกี่ยวกับพี่จริงๆนะคะที่ทำให้พี่อยู่ในความกลัวแต่ว่าตัว secondary implant เนี่ยนะคะเมื่อออกไปแล้วเนี่ยก็คือว่าทำให้พี่ความกลัวลดน้อยลง We don't care what's in them. It's not your experiences anyway. We just want them gone. ตัว secondary implant ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงใดๆของพี่เลยนะคะฉะนั้นเราไม่สนใจว่ามีโปรแกรมอะไรนั้นบ้างจะทำให้มันเอาออกไปเท่านั้น Primary implant cannot be removed on Earth at this time. It requires a technology off-world, and you get prepared for that through your own experiences with beings that will help you every night when you're out of your body. This is ongoing. primary implant เราไม่สามารถเอาออกได้บนโลกในขณะนี้นะคะเราจะออกได้ก็คือต้องไปทำออกที่นอกโลกและเมื่อเวลาที่พี่พร้อมนะคะโดยจะมี being ต่างๆ master being ต่างๆเขาเป็นคนช่วยเอาออกให้ One way, onward and upward only. The new ray in the hue itself moving through our galaxy only works in one direction now.
มีเพียงทางเดียวนะคะก็คือพี่เดินหน้าต่อแล้วเดินตรงกลับขึ้นไปบ้านอย่างเดียวนะคะตอนนี้ตอนนี้พลังงานที่ส่งมายังโลกของเราก็เพื่อจุดประสงค์เดียวนะคะก็คือเพื่อให้คนตื่นรู้และจดจำได้ The omnipresent living power out there that goes through all the dimensions, far above the void known to Buddhists and many other esoteric groups, cannot be penetrated by or manipulated by or affected by any negative nature or being or technology whatsoever. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งอยู่ทุกมิติทุกดิเมนชันทุกเพลนเนี่ยนะคะแล้วเหนือบอยขึ้นไปเนี่ยไม่มีใครสามารถจะควบคุมหรือทำอะไรกับพลังงานที่ได้เลยและไม่มีพลังงานลบใดๆทำอะไรพลังงานของฮิวได้ The beings that I have trained to work with all this lifetime cannot be manipulated or controlled or used by people on earth. They're far beyond that. บีอิงที่ฝึกสกอตสอนสกอตนะคะมาเกือบตลอดทั้งชีวิตของสกอตเนี่ยนะคะก็เป็นบีอิงที่ไม่มีวิวัฒน์ไปศูนย์มากๆนะคะไม่มีใครควบคุมหรือสั่งการบีอิงต่างๆเหล่านี้ได้เช่นกัน So when you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, and you see yourself suddenly, just choose daydreaming like you do when you imagine going to the store. Everybody knows how to do that. You just imagine being near the ceiling looking down on your body, sitting in that chair. จินตนาการถึงคนที่พี่รักและเคารพนะคะแล้วก็ให้พี่จินตนาการนะคะแล้วก็เห็นตัวเองเนี่ยลอยอยู่เหนือเพดานห้องนั่งลอยอยู่เหนือร่างกายของเองที่บ้านนะคะ You can see right through the walls of where you live. And you're at 10,000 meters in the atmosphere, and you realize there's a man and a woman standing to each side of you. พี่สามารถมองทะลุผนังบ้านพี่ของได้นะด้านพี่ได้นะคะแล้วขณะนี้พี่ขึ้นไปลอยอยู่ที่10 เมตรนะคะโดยมีคู่สามีภรรยาประกบพี่อยู่ They are Shantial and Tonaltial. ทั้งคู่คือชอนทิลกับโทโนทิล They're from the Galactic Alliance. Yes, 450 million spacefaring worlds in a little more than half of our galaxy. But they're more than just extraterrestrials. พวกเขานะคะก็คือมาจากเป็นพันธมิตรกาแล็กติกนะคะมาจากเขาเรียกว่ามีเผ่าพันธุ์ทั้งหมด450 ล้านเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกันนะคะพวกเขาเป็นมากกว่าต่างดาว These beings come from much higher orders of world systems within the Galactic Alliance. พวกเขามาจากดวงดาวที่มีความถี่ที่สูงกว่านะคะจากพันธมิตรกาแล็กติก This couple comes from the area you would call the Pleiades or Pleiades, but much further out into the star systems beyond what people call the Seven Sisters. พวกเขามาจากกลุ่มดาวระบบดาวที่เราเรียกว่าดาวลูกไก่นะคะแต่ว่าเป็นดวงดาวที่อยู่ไปอีกคือไม่ใช่มีแต่7 ดวงนะคะแต่มีมากกว่านี้อีกนะคะพวกเขามาจากกลุ่มดาวตรงนั้น They come from planets like Nerexalum, where I came from, and others. พวกเขามาจากที่เราเรียกว่านอร์เร็กซิเลมนะคะเหมือนกับที่สกอตมานะคะเหมือนกับแล้วก็คนอื่นด้วย Those planets circle trinary sun systems, not the single sun like we have in our solar system. ในดาวของพวกเขานะคะก็คือมีดวงพระอาทิตย์และระบบดวงอาทิตย์3 ดวงไม่เหมือนกับดวงจันทร์ไม่เหมือนดวงอาทิตย์ของโลกเรา Scientists on Earth today, the most advanced ones, know quite well most of the stars in the Milky Way galaxy are binary, meaning 2, or trinary, meaning 3 sun systems. 3 suns, a big one, a medium one, a smaller one, or a red giant that circle the big one, and then the planets circle those 3. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของโลกเรานะคะก็ได้ค้นพบนะคะว่าระบบสุริยะต่างๆเนี่ยก็มีระบบที่ดวงอาทิตย์2 ดวงหรือ3 ดวงนะคะอย่างดวงอาทิตย์ดวง3 ดวงก็จะมีดวงใหญ่สุดดวงกลางและดวงเล็กสุดซึ่งดวงเล็กเนี่ยก็คือจะหมุนรอบดวงใหญ่แล้วก็โลกก็คือจะหมุนรอบดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่ง Our nearest star is a binary star system, not a single sun. ดาวที่เราอยู่ระบบที่เราอยู่ใกล้ที่สุดนะคะก็คือว่าเป็นระบบที่มีดวงพระอาทิตย์2 ดวงไม่ใช่ดวงเดียว Now, this kind of an effect has a definite evolutionary expanding effect upon DNA that we call human. Humans from these worlds have 4-stranded DNA, not 2. การมีระบบพระอาทิตย์แบบนี้นะคะ2 หรือ 3 ดวงเนี่ยมีผลกับ DNA มากๆเลยนะคะซึ่งของพวกเขามี DNA 4 สายไม่ใช่2 สายเหมือนเรา People on Earth think that 2 is normal because they have nothing else to compare it to. It is not. คนบนโลกคิดว่าการมี DNA 2 สายเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่มีใครให้เปรียบเทียบนะคะแต่มันไม่ได้เป็นปกติ Now, think about solar system and galactic history
And you'll find out something happened that changed all that, that you were made to forget. And everyone else too that's on Earth today. ลองคิดดูนะคะว่าระบบสุริยะจักรวาลของเราและกาแล็กซีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้พวกเรามาติดอยู่ที่นี่โดยที่เราจำอะไรกันไม่ได้เลย The only thing in the way of anybody remembering all they once knew is artificially created and subconsciously implanted fear. สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเพราะว่าเรามีบางอย่างนะถูกฝังเอาไว้นะคะอยู่ที่เป็นความกลัวที่อยู่จิตใต้สำนึก Now, these are holographic type of energy programs misusing higher science with tyrants a long time ago. They're no longer in our solar system. They've been removed from our worlds permanently. เป็นโปรแกรมโฮโลกราฟิกนะคะที่ถูกฝังเอาไว้โดยไทแรนนะคะซึ่งขณะนี้พวกเขาถูกเอาออกไปจากโลกของเราเมื่อนานแล้ว This was more than 25 years ago, and people on Earth still don't know they're living in the past. There's no more little gray abductions or reptilians in bases or anything like that. They were removed, but not by anybody on Earth. อย่างเกรย์เรปทิเลียนเนี่ยนะคะคนบนโลกยังเข้าใจว่ายังอยู่ที่ฐานใต้โลกของเราความจริงแล้วพวกเขาถูกย้ายออกไปเมื่อ 25 ปีก่อนมาแล้ว Because people on Earth didn't know how to get rid of them. So it was done for us, basically, so we'd have an opportunity to go through many dynamic changes and become normal. พวกเขาถูกออกไปนะคะจากต่างดาวต่างมิติเพราะคนบนโลกไม่รู้วิธีที่จะเอาพวกเขาออกไปได้ยังไงเมื่อมีการออกไปแล้วการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้ People not remembering how they got to be on Earth, who they are, where they came from, or what their purpose for existing is not normal. คนบนโลกไม่รู้ตัวเองมาอยู่บนโลกนี้ได้ยังไงแล้วจำอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็จุดประสงค์ของการดำรงอยู่นี่คืออะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติ That's why this work is sponsored by not only the Galactic Alliance, the Say Rays, Satnam, and many others, because something is changed in the upper worlds beyond the void that makes งาน it นี้นะ possible. งานนี้นะคะเลยได้รับความช่วยเหลือนะคะจากกาแล็กติกนะคะจากโทรเลียนจากซัตนามและอีกหลายมาสเตอร์บีอิงนะคะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นได้ Understand this is for the benefit of government people who are making decisions based on fear, always destructive, and for religious people doing the same thing. It's for everybody on Earth. งานนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลนะคะที่ตัดสินควบบริหารงานด้วยความกลัวหรือแม้แต่ศาสนาต่างๆนะคะก็เป็นประโยชน์กับทุกคน The most classified people watch these videos. They don't stop it. They don't interfere with it. Classify ส่วนใหญ่ก็ดูวิดีโอนี้ที่พวกเราทำอยู่นะคะแต่พวกเขาไม่เข้ามารบกวนใดๆ The reason for this is because they have been informed that disclosure about the knowledge of extraterrestrials that has been kept from people for 70 years must be undone. And it has to be done by a certain time or it will be done for them without their assistance. เพราะว่าเหตุผลที่เราทำงานในครั้งนี้นะคะเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะแล้วต้องเข้ามาเปิดเผยความจริงเรื่องของการดำรงอยู่ของต่างดาวต่างมิติและมีกำหนดเวลาไว้ให้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ทำการเปิดเผยต่างดาวต่างมิติจะเข้ามาเปิดเผยให้เอง The truth is, if the beings from elsewhere do not intervene to help people make change here, on their own they won't do it and all life would end here. This is a known fact. ความจริงก็คือ We're not alone in the universe. ความจริงก็คือถ้าต่างดาวต่างมิติเขาไม่เข้ามาช่วยโลกในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะโลกของเราก็จะถูกทำลายตัวเองไปแล้วนะคะเมื่อนานมาแล้วด้วย The beings, when you're at 10,000 meters up in the atmosphere looking down on your room, your house, you can see yourself hovering there and you sitting in a chair. You're in both places at the same moment. วันนี้พี่อยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะพี่ก้มลงมามองเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือเพดานห้องเหนือร่างกายของพี่นี่คือตัวพี่เองอยู่2 ที่พร้อมๆกัน The Atma, you can do this. The brain and body of one lifetime cannot. พัฒนาของพี่สามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะแต่สมองและร่างกายของพี่ทำแบบนี้ไม่ได้ You're going to see Shantiel and Tonaltiel standing to each side of you in space. They look like they have bodies about 36. Beautiful, perfect, handsome, beautiful. You have a body up there you realize is the same age, made of energy. It looks human.
พี่จะเห็นชอนทิวกับโทนู The Atma is hovering above all three of you. ที่จะเห็นชอนทิวกับโทนูทิวนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36ปีทั้งสวยทั้งหล่อนะคะอายุประมาณ250ถึง350ปีและพี่เองก็มีร่างกายทางพลังงานเหมือนพวกเขาเหมือนกันแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทั้ง3คน What they're doing is keeping your secondary implants turned off and your primary implants. Secondary implants contain terror and torture and death, but they're not your experiences. They're meant to keep you from remembering. The primary implant, which cannot be removed on Earth at this time, contains your real experience where you were killed like everyone else on Earth in one way in galactic history. ตัวตอนขณะนี้นะคะพวกเขากำลังปิด secondary implant กับ primary implant ให้พี่นะคะซึ่งตัว secondary implant เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่ไม่มีประสบการณ์จริงใดๆของพี่เลยนะคะแต่ตัว primary implant น่ะพี่ไม่สามารถจะออกได้ในตอนนี้นะคะพี่ต้องได้รับการเตรียมพร้อมและไปออกที่ดาวอื่น Suddenly you realize you are in space standing in a circle of beings, Turellians standing in the center. You can see Earth with its polar ice caps and its oceans and its landmass, and the barren moon orbiting the planet but not turning on its axis. ตอนนี้พี่อยู่ในอวกาศนอกโลกแล้วนะคะยืนล้อมรอบไปด้วยบีอิงต่างๆนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นดาวโลกของเราที่มีแผ่นดินมีมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเอง The sun is in the distance. เห็นดวงอาทิตย์อยู่ไกล What you see in a Hubble Space Telescope or satellite image of Earth from outside appears black. Everything galaxies float in appears black to the limits of human eyes on Earth who cannot see into a high enough frequency. ๆเวลาที่เรามองภาพอวกาศต่างๆมายังโลกของเราเราจะเห็นทุกที่เนี่ยเป็นความมืดความดำเวอร์วางนะคะเพราะว่าดวงตาของเราไม่สามารถเห็นด้วยความถี่ที่สูงกว่านี้ได้แต่จริงๆแล้วคือเป็นแสงสีขาวทองเต็มไปหมด First thing you notice out here is that everything around you is a white golden light. The Earth, the moon, the sun, the stars, the Milky Way galaxy are all perfectly visible, floating in this other energy, this omnipresent hue. พี่เองนะคะที่เป็นแอตมาพี่สามารถเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนด้วยแอตมาของพี่นะคะพี่จะเห็นดวงจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวต่างๆลอยอยู่ในสนามพลังงานเดียวคือสนามพลังงานของฮิวที่เป็นแสงสีขาวทองเต็มไปหมด The Atma, you, the spherical being, naturally knows how to see this correctly. แอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของพี่สามารถจะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริง Particularly since your secondary and primary implants are turned off with your body that's in the trance state we call sleep right now back on Earth. โดยเฉพาะตอนนี้ที่ secondary implant กับ primary implant ของพี่ปิดอยู่นะคะที่ดาวโลกที่ร่างกายของพี่ตอนนี้ที่นั่งอยู่ที่โลกข้างล่างตอนนี้ It's the same way you put it in every night when you put it to sleep. Then you leave it, but you're not trained from childhood how to bring any of that memory back, so those higher faculties are not turned on enough. ตอนนี้นะคะเหมือนกับตอนที่พี่นอนหลับในตอนกลางคืนทุกคืนเลยแต่เพราะคนบนโลกไม่ได้รับการฝึกมาดังนั้นการที่พี่ไม่มีประสบการณ์ต่างๆนอกโลกนะพี่ไม่สามารถเอากลับมายังร่างกายนี้ได้ Turellian shows himself as 18 foot tall because that's the kind of human 12-stranded DNA body he had in another galaxy over 1 billion Earth years ago, when their entire race immortalized their bodies in a special way. พอเราเรียนนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานให้ดูก็คือมี12มี DNA 12สายนะคะเมื่อประมาณพันกว่าล้านปีก่อนนะคะแล้วเขาก็มีวิธีการเก็บ DNA ในแบบพิเศษนะคะ They were able to, out of their body, take their 12-stranded DNA and store it in a little teardrop in the yellow layer just outside the white layer of their being. And when they need it, they just pull it out, draw the hue around them, fill it. They can show you a body. You could touch it. When they're done using it, they put it away. They don't have to move it around, feed it, or go to the bathroom in it. วิธีการนะคะก็คือทอร์เรียนที่เป็นพันล้านปีเขาก็คือเก็บ DNA ของเขาไว้ในแถบสีที่อยู่ใกล้ๆกับcore energy นะคะเมื่อต้องการใช้ร่างกายเขาดึงพลังงานของฮิวมายัง DNA ที่เก็บไว้ในหยดน้ำแล้วก็ปรากฏร่างกายซึ่งเราสามารถจะสัมผัสได้เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่หยดน้ำแบบเดิมโดยที่พวกเขาไม่ต้องมากินมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนบนโลก The Atma he is very beautiful, is hovering above the body form he's showing you. Both are energy. You have a body up here about 36, beautiful, trim, perfect. So's mine, so's Pari's, so's Shantial and Tonaltial. The master teachers Ramu and Opelum and Etta and Din
Even the top silent mentor, the ones that run the mechanics of creation, is hovering way above Ambassador Trillian, and Satnam is hovering a little bit below him. ทอร์เรียนเองนะคะก็คือมีแอตมาที่สวยงามอยู่นะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาซึ่งทั้งหมดก็เป็นพลังงานทั้งหมดนะคะในที่นี้เองพี่ก็จะเห็นแพรรี่เห็นสกอตนะคะชอนทิลโทโนทีมาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเพลลัมแล้วก็ซัดนามแล้วก็เหนือทัดนามขึ้นไปก็ท็อปไซเลนเมนเทอร์ก็อยู่ที่นี่ด้วย We go and visit faraway places during these group journeys that are coming up, and we meet with Satnam and beings, but across the void in the upper realities. ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ครั้งต่อไปนะคะเราจะไปเดินทางไปไกลกว่านี้มากนะคะไปเหนือดินแดนของดินแดนความว่างขึ้นไปนะคะไปเจอซัดนามแล้วก็บีอิงอื่น I tell you upper realities, and you probably don't remember them well, but this is where you came from originally, not from the astral plane or physical worlds or planets. ๆโลกที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปเป็นโลกที่เราลืมกันไปแล้วนั่นเองนะคะนั่นแหละค่ะเป็นที่ที่เราเคยอยู่ที่นั่นนะคะ The way that people get to use higher faculties when implants are neutralized or removed is by going into experiences that uncovers the need for higher faculties they may not have used in 1,000,000,000 years and 10,000 lifetimes. ในการที่พอเราหลังจากที่เราเอา secondary implant หรือ implant ต่างๆออกไปแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะนำความสามารถของเราเนี่ยกลับมาได้นะคะซึ่งพวกเราเก็บหรือลืมความสามารถนั้นไปไม่ได้ใช้มาเป็นพันกว่าล้านปีแล้ว There are other beings in the circle, Shantiel and Tonaltiel, Dantium and Lamtium, who also work with other people from the Galactic Alliance, are standing to my right side. Pari's to your left, and there's Shantiel and Tonaltiel beside you. They're simply there to keep your subconscious arenas turned off so you can have experience. ตอนนี้นะคะก็มีบีอิงอื่นมีดอนเทียมกับแลนเทียมมาด้วยนะคะก็คืออยู่ทางด้านฝั่งขวาของสกอตนะคะแล้วก็แพรรี่อยู่ด้านฝั่งซ้ายของพี่แต่ว่าชอนทิลกับโทนูทิลอยู่ข้างๆพี่นะคะแล้วก็มีบีอิงอื่นๆที่อยู่ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ด้วย These beings, Shantiel and Tonaltiel, are what? I don't know exactly the comparisons, 250 to 350 years old compared to a person on Earth. They're young adults. ชอนทิลกับโทนูทิลไม่รู้จะเปรียบเทียบอายุยังไงนะคะถ้าชาวโลกประมาณ250ถึง350ปีเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอย่างอดัลอะค่ะเป็นผู้ที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่ Now I'm going to show you where they are. If you look out away from Turellian, out in space, you see the atma you are hovering above your physical looking form. And there's a ship out there, about 30 feet across, 3 semi-spheric pods in a triangular formation under the bottom of the hull. A thin blue anti-gravitic light around it, and you can see through the blue-gray metal and see 4 couples inside that ship. เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะว่ายานอยู่ที่ไหนพี่มองเลยทอร์เรียนไปก็จะเห็นยานลำหนึ่งนะคะมีประมาณ30ฟุตใต้ยานก็คือมีรูปขึ้นวงกลมทำเป็นรูปของอยู่ในรูปของสามเหลี่ยมแล้วก็มีพลังงานสีออกฟ้าจางๆคลุมตัวยานอยู่แล้วก็มีคู่สามีภรรยา4คู่อยู่ในยาน In the back, sitting in kind of a white sofa-like thing, are 2 of the adults which seem to have their heads down. They're asleep. ที่ด้านหลังยานนะคะเหมือนกับเป็นโซฟายาวนะคะมีคู่สามีภรรยานั่งอยู่2คนก้มหน้าลงเล็กน้อยเหมือนนั่งหลับอยู่ Then you realize the man and woman standing beside you, showing you their pure energy form that looks physical, are Shantiel and Tonaltiel. แล้วพี่ก็รู้เลยนะ Of course, they know how to get out of their body. They do since before birth. แต่พี่ก็รู้ได้เองนะคะว่าคู่สามีภรรยาที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ที่เป็นร่างกายทางพลังงานและเนียดมาลอยอยู่ก็คือชอนทิลกับโทนูทิลซึ่งเขาออกมานอกร่างกายของเขาแล้วพวกเขาเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเกิดมาแล้ว It is Shantiel and Tonaltiel for now, who will be removing 3 secondary implants that keep the primary implant controlling you on Earth. ชอนทิลกับโทนูทิลจะเป็นคนทำหน้าที่ remove secondary implant ให้พี่นะคะที่พี่ถูกควบคุมในโลกตอนนี้ Once they're gone, you have more mastery over the primary implant because you'll have the freedom of choice. When you get afraid of the present and future, you'll be able to turn your attention away from this and shut it off. เมื่อเอาตัว secondary implant ออกให้พี่แล้วนะคะพี่จะมีความสามารถในการควบคุม primary implant ได้สามารถที่จะมีทางเลือกที่เราจะปิดมันหรือไม่สนใจมันได้ยังไง
You're going to notice that your IQ and your intelligence is going to go way up. Your ability to comprehend these things. There'll come a point in a few days where you just realize this seems so natural, like you always knew it. ในอีก2-3 วันนะคะพี่จะเริ่มรู้เลยว่าพี่ IQ พี่จะสูงขึ้นพี่จะฉลาดขึ้นและพี่จะเข้าใจเรื่องราวของจักรวาลหรือนอกโลกนั้นได้ดีขึ้น Around this physical form that looks human, that looks to be about 36, that's you, is a field of energy, a toroidal field, a 0-point energy, electromagnetic field. It's the same as what it looks like around the Earth if you Google it. It's around you as a being, and it's around your physical body on Earth. สนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมาของพี่นะคะเราเรียกว่า toroidal field หรือ zero point energy นะคะเป็นสนามพลังงานเดียวเหมือนกับสนามพลังงานที่คลุมโลกเราอยู่แล้วก็ที่ร่างกายเนื้อของพี่ก็มีสนามพลังงานที่รอบร่างกายพี่อยู่เหมือนกัน The implants that matter most are not in the body under the skin or little electronic chips at all. It's much more diabolical than that. They're in an energy field that surrounds your body, connected to an energy field that surrounds the atma, never in the atma. The atma is made of pure you. It cannot be implanted. ตัว implant ตัวนี้นะคะเป็นโปรแกรมที่โหดร้ายและป่าเถื่อนมากนะคะก็คือถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานอยู่ที่รอบๆสนามพลังงานร่างกายของพี่แล้วก็สนามพลังงานรอบๆแอตมาของพี่ไม่ได้ฝังอยู่ในแอตมาของพี่นะคะ If you go through an experience in galactic history, get caught by some tyrant aliens that misuse science, they can create a subconscious mind, create a holographic energy field through which you look at the universe in a distorted, terrorizing way, and so afraid to remember. ถ้าพี่กลับไปดูประวัติศาสตร์กาแล็กติกเนี่ยนะคะพี่จะรู้เลยว่าไอ้ตัว implant ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยฝ่ายไทยแลนด์นะคะซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่โหดร้ายป่าเถื่อนและฝังเอาไว้อยู่ที่สนามพลังงาน What that leaves people on earth with is worshiping a supreme being they don't believe they can ever meet and do not wish to confront. และพวกเขาเนี่ยสร้างให้เราเนี่ยนะคะเหมือนกับไปกราบไหว้บูชาสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นและทำให้พวกเรากลัวในการเผชิญหน้ายอมรับกับความจริงหรือพระผู้สร้าง I certainly don't blame people on earth for this because they were all taught by the same people who are also implanted. ซึ่งสกอตเองก็ไม่อยากจะโทษคนบนโลกนะคะเพราะคนบนโลกที่สอนสิ่งต่างๆให้คนบนโลกพวกเขาก็ยังมี implant ฝังอยู่ไว้เหมือนกัน What we're looking to achieve here is direct experience, not just faith and belief. Go beyond it. สิ่งที่เราต้องการทำวันนี้ให้สำเร็จนะคะก็คือให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ตรงเหนือจากคำว่าความเชื่อและศรัทธา We are meant to know who and what we are that is not a physical body. People call soul without even knowing what it is or where it's located. We're meant to know what that is that isn't a body, and we're meant to know our purpose for co-creating with the source behind all life. We're meant to know this. พวกเราควรจะรู้นะคะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงของเรานะคะเราควรจะรู้ในสิ่งนี้นะคะเพื่อให้ทำความเข้าใจเพื่อการจดจำได้ When you look at this field of energy, this huge electromagnetic field of white golden light that's surrounding, it's transparent, the atma you are, you have this physical form with eyes made of energy that can see it. So objectively, you can observe what's going to happen. พี่เห็นสนามพลังงานที่เป็นเหมือนกับใสๆอยู่คลุมด้านหน้าตัวตนของพี่อยู่นะคะพี่ที่เป็นร่างกายทางพลังงานเองก็มีตาสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้เหมือนกับเวลาที่เรามองทางตาเนื้อ Out in that field that surrounds the spherical atma you are, there is a triangular pattern connected of these secondary implants. ในสนามพลังงานที่คลุมอยู่รอบๆแอตมาของพี่นะคะมันจะมีจุด implant ที่วางอยู่เป็นรูปสามเหลี่ยม3 จุด They look like an oval of white light in the energy field. มันเหมือนเป็นแสงวงรีสีขาวในสนามพลังงาน There's one 2/3 of the way below the center of the atma out in this field towards you, and there's two more up above the plane of the equator of the atma out in the back end of that field, right and left. อันนึงนะคะมันจะอยู่ไปทางด้านหน้านะคะคือพี่มองตัวเองเหมือนกับเป็นครึ่งเป็นเส้นตรงกลางนะคะอันนึงอยู่ด้านหน้าในส่วน2/3ของสนามพลังงานด้านหน้าของพี่อีก2ตัวหนึ่งก็คือไปอยู่ตรงครึ่งตรงกลางของพี่เหมือนกันอยู่ประมาณทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา Primary implant is pyramid shaped, golden, quartz capped, something beautiful, something you wouldn't want to get rid of. It's stationed above the pole of this field and one pointing downward below the bottom. Those can't be removed on Earth, even in space at this time, but they can be removed with help
as you go through this process out of your body every night. ตัว primary implant นะคะก็คือจะอยู่ที่เหมือนกับขั้วเหนือกับขั้วใต้เป็นรูปพีระมิดสี่ด้านเป็นสีทองแล้วก็มีควอร์ตคือสวยงามนะคะมีทั้งตัวบนก็คือยอดชี้ขึ้นตัวล่างก็คือยอดชี้ลงนะคะซึ่งเราไม่สามารถเอาออกได้ในตอนนี้พี่ต้องเอา secondary implant ออกก่อนแล้วต่อไปเนี่ยพี่ต้องไปออกโดยมี being ต่างๆก็ช่วย So Chantel and Tonal are moving you forward towards this image, and you're going to move right into your electromagnetic field that surrounds you, the Atma. And they're going to reach in with their hands and lift this oval-shaped light out of that field. Chantel just looks at it and smooths it over. Remember, these are energy bodies that look human. Their real bodies are asleep inside the ship. Then they're going to show you what's in it. It's always something that's beautiful or uplifting or something you wouldn't want to get rid of if you happen to know it was there. ชันทิวกับทวนนทิวนะคะเข้าไปอันที่ตัวหน้าของสนามไอตัวหน้าของพี่เนี่ยนะคะอันด้านอยู่ที่ด้านหน้าแล้วเอามือเนี่ยกรอกมาทั้งสองคนเอาออกมาจากสนามพลังงานของพี่เขาใช้ร่างกายทางพลังงานออกนะคะเพราะร่างของเขายังอยู่นั่งอยู่ในยานนะคะซึ่งถ้าพี่มาเห็นตัวนี้โดยบังเอิญพี่ก็อยากจะเก็บตรงนี้ไว้เพราะมันเต็มไปด้วยความสวยงาม So understand what was subconscious is now conscious for you. ตอนนี้ขอให้พี่รู้นะคะอะไรที่เป็นอยู่ที่จิตใต้สำนึกของพี่ตอนนี้มันมาอยู่ที่จิตสำนึกของพี่แล้วนั่นคือพี่รู้แล้ว It looks like a giant redwood tree, much taller than one in California. Single tree inland on a smooth, flower-laden valley between two mountains, growing out of the ground. And there's these beautiful birds with long tails, rainbow color. They're like a peacock, but more beautiful. Two of them, one sitting on each branch, a male and a female. And you're walking in this field, looking at them, appreciating the scenery. ที่นี่นะคะพี่จะเห็นต้นเรดวูดคือต้นไม้เนื้อแดงอย่างหนึ่งนะคะคือต้นใหญ่มากใหญ่กว่าที่ของแคลิฟอร์เนียอีกนะคะแล้วพี่ก็จะเห็นเป็นสวนดอกไม้แล้วก็มีทางน้ำไหลแต่ต้นไม้เนี่ยจะมีนกอยู่ตัวผู้กับตัวเมียสีออกเป็นเหมือนสีรุ้งนะคะแล้วก็คือพี่เดินผ่านสวยเนี่ยคือมันเป็นภาพที่สวยงามมาก This is not Earth. ที่นี่ไม่ใช่โลก It's a planet way out in the galaxy you once thrived in. You weren't implanted. It was a long time ago. But this image that you would hold dear to you was used to keep you from ever seeing what you knew that's beyond it when it's turned off or gone. นี่เป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่อยู่ไกลๆไปจากโลกของเรานะคะเป็นดวงดาวที่พี่อาจจะเคยอยู่ที่นั่นนะคะแต่ว่าในภาพนี้ล่ะค่ะที่ถูกเอามาทำเป็น implant ทำให้พี่เกิดความกลัวและคือการจดจำได้ This is why they cannot be removed on Earth by people on Earth. People would just miss it. นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบนโลกถึงเอาออกไม่ได้นะคะเพราะพวกเขาไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ They're showing you this because they're going to now sing the hue. You're going to hear it come from what appears to be their mouths. And you're going to see this scene vanish into a purple mist and then fade into white golden light that surrounds us out here, the hue. พวกเขาจะเหมือนกับว่าเขาเป่าออกมาเป็นคำว่าฮิลจากปากนะคะชอนทิวกับทวนนูทิวแล้วภาพต่างๆเหล่านี้มันเหมือนกับกลายเป็นละอองน้ำสีม่วงและอันตรธานหายเข้าไปในสนามพลังงานฮิล There are two more, but they're not connected and on anymore. So Chantel and Tonal are moving around to the backside of this field that surrounds the Atma. It's still you looking human. And they're going to reach in and lift out this other one that's over there. It's a little above the equator. It's like a triangle slightly pointed downward like this. And they're going to move it out. And Tonal Tial is just simply smoothing over the area so it's a clear electromagnetic field. And then they're showing you what's in it. ตอนนี้นะคะก็คือพวกเขาเอาออกไปแล้วอันหนึ่งใช่ไหมอีก2อันนั้นมันก็ไม่ทำงานมันไม่ได้ทำงานเชื่อมต่อกันแล้วนะคะแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งที่ไปทางด้านหลังของพี่มันเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมที่ยอดแทงออกนะคะเขาเอาออกจากสนามพลังงานของพี่แล้วเคลียร์พลังงานตรงนั้นให้เรียบ It looks beautiful, but it contains torture, terror. We're going to eat you, kill you if you ever try to remember this. It was, caught by bad guys out in space a long time ago. They're no longer allowed to do this, by the way. And so when you look at it,
You wouldn't want to get rid of it. คือดูแล้วมันสวยมากเลยนะคะแต่ภายใต้เบื้องหลังความสวยนั้นนะก็คือเป็นโปรแกรมที่บอกจะถูกฆ่าตายความทรมานความโหดร้ายต่างๆจะถูกกินจนตายอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้าพี่เห็นเองพี่จะเก็บภาพนี้ไว้เพราะด้วยความสวยของมัน And you're looking at an animal that's about 4 feet long, very loving, sitting on its hind paws, looks like a kitty, like a cat, but it has violet eyes and a beautiful blue skin um, with a pale lavender kind of fur. It's on another planet. This was a great pet of yours. It's called พี่ a จะ it's called a Timor. พี่จะเห็นลักษณะเหมือนกับเป็นแมวนะคะดวงตาสีม่วงขนออกจะเป็นสีน้ำเงินม่วงนะคะซึ่งน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่พี่เคยมีมาเมื่อดาวไหนสักดาวหนึ่งเขาชื่อว่าทีมาอะไรสักอย่างนะคะ So you're up there standing beside it, petting it, it's licking your hand. You're about a 20-year-old woman, not from Earth. And why would you get rid of something like that if you found it? It's very clever. Not only wouldn't you find it without going on one of these journeys, but when you would find it, or if you ever did by accident, then you wouldn't want to get rid of it. คือพี่เห็นแมวตัวนี้คือพี่เห็นตัวเองเป็นผู้หญิงอายุประมาณ20 ปีนะคะกำลังลูบขนเจ้าแมวตัวนี้อยู่มันเป็นประสบการณ์ของพี่คือถ้าพี่มาเห็นภาพนี้เองเนี่ยมันก็คือเป็นประสบการณ์ของพี่ก็อยากจะเก็บมันไว้นะคะ That Timor friend of yours back then is now in the Atma plane with Satnam, much more highly evolved. So you don't have to worry about it. And Chantel and Tony are going to simply spin this energy, this whole white thing, not touch it, and they're going to move it around the circle, and it's going to spiral upward and vanish into white golden light that surrounds us. แมวตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าทีมอร์หรือเป็นอะไรเผ่าพันธุ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะตอนนี้คือเคยเป็นแมวของพี่แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะตอนนี้เขาเข้าขึ้นไปอยู่กับดินแดนของซัดนามข้างบนแล้วนะคะแล้วชอนชิวาทูนชิวก็ออกจากสนามพลังงานแล้วหมุนภาพเนี้ยแล้วมันก็ค่อยหมุนขึ้นเป็นวงวนขึ้นไปข้างบนแล้วอันตรธานหายไป There's one more of these little buggers we got to get rid of. อีกอันหนึ่งนะคะที่เราต้องเอาออก Beautiful scenes, something pleasant from your past before you were ever implanted, when you weren't even from Earth. And มัน so เป็นภาพ they're moving you over to this right area of this electromagnetic field and reaching in and pulling out this spherical white light. มันเป็นอีกการหนึ่งนะคะที่เป็นอดีตของพี่ที่ถูกฝังเอาไว้ก่อนที่พี่จะมาเกิดบนโลกนี้อีกก่อนที่พี่จะถูกอิมแพลนฝังไว้อีกนะคะเขาทั้งคู่ไปที่ด้านฝั่งขวาของพลังงานนะคะไปที่สนามพลังงานตรงนั้น And then they're asking you to see what's in it. This requires you use a higher faculty you can turn on out here. The implants aren't affecting you. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะชันจิวกับโทโนทิวให้ถามให้พี่เนี่ยเข้าไปมองถามว่าเห็นอะไรเพราะตอนนี้ให้พี่ใช้ความสามารถของแอดมาของพี่นะคะในการมอง You are standing inside an ivory-colored dome, quite large, a long kind of ivory-colored kind of a dome, and there's 3 golden-sided quartz-capped pyramids surrounding it. You're looking up through the transparent dome at these glistening pyramid tops. พี่อยู่ในโดมใสๆของพีระมิดอันหนึ่งนะคะพี่ยืนอยู่ในนั้นแล้วก็มีพีระมิดอยู่นะที่เป็นขวดที่ยอดเป็นขวด3 อันแล้วพี่มองขึ้นไปมองตรงยอดของพีระมิดตรงนี้อยู่ Cities on more advanced planets are not overpopulated, and these kinds of domes are covering the entire city above the pyramids are fairly common out in the Galactic Alliance on many worlds. เมืองนี้คือเป็นเมืองที่วิวัฒน์มากๆเมืองหนึ่งนะคะแล้วก็ประชากรเนี่ยไม่ได้มีอยู่เยอะนะคะแล้วโดมเนี้ยก็คือมันเป็นโดมที่ใหญ่มากแล้วสามารถจะคลุมพีระมิดทั้ง3 อันทั้งเมืองได้เลยนะคะ Something you ซึ่ง were เป็นเรื่อง something you were once very familiar with. ซึ่งลักษณะบรรยากาศแบบนี้คือต่างดาวเขารู้จักดีนะคะและพี่ก็คุ้นเคยกับที่อยู่ตรงนี้ดี So if you found it, why would you want to get rid of it? Well, you wouldn't. คือถ้าพี่เห็นมันด้วยตัวเองนะพี่ก็ไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งนะคะ The experience was wonderful, คือประสบการณ์เหตุการณ์นั้นนะมันยอดเยี่ยม but what's behind the images is terror and death. Not even your own experiences. We want that gone. แต่เบื้องหลังความสวยงามเนี้ยนะคะไม่ใช่ประสบการณ์พี่มันก็เป็นความน่ากลัวความทรมานความโหดร้ายนะคะเราต้องการเอามันออกไป Chantal is asking you to put your forefinger, this human appearing hand, into the middle of this image. And energy is going to come from their hands through your hand
and disintegrated. So you're part of the experience of having it gone. ชอนทิวกับโทโนทิวให้พี่นะคะเอามือเนี่ยใส่เข้าไปนะคะเอามือ4 นิ้วใส่เข้าไปในตรงกลางภาพนะคะแล้วพวกเขาก็เอามือเนี่ยส่งพลังงานมาที่มือของพวกเขาไม่ยังภาพเนี่ยแล้วภาพทั้งหมดก็อันตรธานหายไปหมด They're just dancing and jumping up and down and singing because it's really uplifting for them to liberate this much trapped hue energy and to see how it's going to affect you. They already know. You're going to find yourself much higher IQ, much more intelligent. In the days and weeks to come, you're going to find that this work and what we do is like, it'll be like you always knew it. ตอนนี้นะคะชอนชิวกับโทโนทิวเขาเริ่มเต้นแล้วก็ร้องเพลงอย่างสนุกสนานมีความสุขนะคะเพราะเขารู้แล้วว่าช่วยพี่ปลดปล่อยเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันมีผลกับพี่มากๆเลยนะคะซึ่งจากนี้ไปพี่ก็จะรู้ในอีก2-3 วันพี่จะรู้เลยว่าพี่ก็จะฉลาดขึ้นนะคะเข้าใจอะไรมากขึ้น The primary implant is a pyramid shape above the north pole of this electromagnetic field and one pointing downward. We can't remove those now. That will be done by you co-creatively, putting in the effort with friends you're introduced to in these journeys. And they'll work with you every night. If you put out a little hue every night and ask for their help, they will consistently assist you. ตัว primary implant นะคะซึ่งเป็นรูปพีระมิดอยู่ที่ขั้วเหนือกับขั้วใต้2 อันเลยนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถเอาออกได้นะคะแต่เมื่อไหร่ที่พี่พร้อมนะคะพี่สามารถขอให้ being ต่างๆที่อยู่ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ช่วยพี่ได้โดยตอนกลางคืนนี้พี่ส่งคิวก่อนประมาณ2-3 นาทีนะคะแล้วก็ให้ being มาช่วยเวลาพี่หลับในตอนกลางคืน There will come a time when you'll sit in a white chair. There are many different locations. And people that know what they're doing, not on Earth, will help you look into the primary implant and see the terror that actually killed you, that put you on Earth. And at that point, it will become a memory and no longer affect you. เมื่อถึงเวลานะคะพี่จะได้นั่งบนเก้าอี้สีขาวซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้มีอยู่หลายที่นะคะเมื่อถึงเวลาพี่จะเข้าไปนั่งตรงนั้นแล้วพี่ก็จะเห็นภาพที่เป็นประสบการณ์ตรงของพี่ว่าพี่ถูกฆ่าตายยังไงซึ่งจะกลายมาเป็นเพียงความทรงจำเท่านั้น Primary implants, like secondary implants, are neutralized outside of Earth's negative atmosphere. There will come a time when this kind of technology will be available to everybody on Earth, but that is when Earth will be more transformed and ships will land everywhere. ตัว primary implant กับ secondary implant ในตอนนี้นะคะคือถูกปิดออกที่นอกบรรยากาศโลกนะคะแต่เมื่อถึงเวลาแล้วเราจะมีเทคโนโลยีที่จะมาออกให้คนบนโลกได้เมื่อโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ So you don't have to wait for the whole world to be transformed. As you work on this every night, you'll have an experience. You'll sit in a chair. You will be safe. You'll see it on screens in a dodecahedron chamber aboard a ship or another location. And you will remember safely. พี่ไม่จำเป็นต้องรอให้ทั้งโลกเปลี่ยนแปลงก่อนถึงจะไปเอาตัว primary implant ออกนะคะพี่สามารถทำได้โดยการเข้าไปนั่งในเก้าอี้สีขาวนะคะจะเป็นที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าพี่จะรับการปกป้องและโดยทำให้อย่างปลอดภัยนะคะเพื่อไปรับรู้ประสบการณ์ของพี่ In the meantime, as you go through your life and walk around, go to the store, you're going to realize when you look out into space in your imagination, safely, of course, you don't want to be oblivious and walk in front of a bus, but you'll be able to see and know things like, yeah, I know that now. How come I didn't know it before? It'd be like that. คือกลับมาที่ชีวิตปัจจุบันของพี่นะคะจากนี้ไปพี่ก็จะมีความสามารถในการเห็นสิ่งไหนก็ได้เวลาที่พี่ไปมองสิ่งไหนหรือโฟกัสสิ่งไหนแต่แน่นอนว่าขณะที่เราทำขอให้เราปลอดภัยไม่ว่าทำขณะที่ยังข้ามถนนอยู่นะคะแล้วพอพี่รู้สิ่งต่างๆพี่ก็บอกเราเคยรู้สิ่งนี้มาแล้วนี่นา That means secondary implant removals are permanent. They're forever. หมายความว่า secondary implant พอออกไปแล้วเนี่ยมันจะถูกเอาออกไปตลอดกาล We're going to start going in more group journeys instead of these one-on-one journeys. It's a very great privilege, not only for me to do it, but for you to be able to go on one, because they're not practical to do for thousands and millions of people. So the group journeys will benefit a great many more people. But the same beings doing the same thing, secondary to primary implant removal, will be connected to the people that go on the group journeys, and they'll continue to be benefited. คือจากนี้ไปนะคะเรา เราจะไม่สามารถทำแบบวันแบบนี้ได้เราจะย้ายไปทำกันแบบกรุ๊ปเจอร์นี่เพื่อประโยชน์ของทุกคนในจำนวนที่มากๆนะคะเพราะต่อไปเนี่ยจะมีคนที่เหมือนกับเป็นหลายพันหลายหมื่นหลายล้านคนเนี่ยเข้ามาร่วมในตรงนี้นะคะเพื่อเราได้มีประสบการณ์และจดจำได้
We go much further out into the multidimensional creation, all the way to source, above the void in those journeys. This is where your higher faculties that you've turned off or forgotten over billions of years are turned back on. เราจะไปในที่ที่ไกลมากเลยนะคะไปผ่านมิติต่างๆนะคะแล้วก็ไปเหนือวอยขึ้นไปนะคะแล้วกลับไปถึงตรงนั้นแหละค่ะเป็นความสามารถที่ถูกปิดเอาไว้เป็นพันล้านปีมันจะค่อยๆกลับมา This goes quite beyond the removal of implants. This goes back into billions of years of lives you've lived on many levels on many planets. So there's a lot to remember about what our purpose for existing really is. And there is only one answer. We are, in fact, meant to be conscious, trustworthy co-creators with the source behind all life. We're not meant to worship it. We're meant to know it, respect it, and each other. That's it. ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่มันมากกว่าการเอา secondary implant ออกนะคะแต่ว่าคือการกลับไปเพื่อจดจำสิ่งต่างๆประสบการณ์ต่างๆที่มีเป็นพันล้านปีที่พวกเรามีชีวิตบนดวงดาวต่างๆโดยที่พวกเราจำอะไรไม่ได้แล้วรู้จุดประสงค์ของการดำรงอยู่นะคะว่าเราร่วมสร้างกับพระผู้สร้างไม่ได้อยู่เพื่อมากราบไหว้บูชา Just like you smiled on Earth, you also turned and smiled at me, standing just the other side of Tonal Tial, to the right, because you already understand this. ตอนนี้นะคะเหมือนกับเวลาที่พี่ยิ้มทางโลกแต่ว่าคือพี่ที่อยู่ในที่บรรยากาศนอกโลกด้วยกันตอนนี้พี่หันไปยิ้มให้กับสกอตนะคะซึ่งมีทอร์โนทิลอยู่ด้านฝั่งขวาของพี่ซึ่งพี่เข้าใจเรื่องตรงนี้ได้ดีขึ้น See, this is about you having an awakening experience. I already know mine, and it's ongoing. I'm doing is sharing with people of Earth, starting to complete a mission I started over 70 years ago that was intercepted. At that time, we thought Earth could be changed then. Governments decided otherwise, against their better judgment. So this is all changing now. Fortunately, Earth people would not survive the next few years. ซึ่งตรงนี้นะคะพี่เองพี่ก็ได้เริ่มรู้แล้วล่ะพี่ว่ามีประสบการณ์ตื่นรู้ของพี่นะคะซึ่งสกอตเองเขาก็มีประสบการณ์ตื่นรู้ตรงเนี้ยแล้วเขารู้ของเขาเองมีประสบการณ์มาเป็น70 กว่าปีแล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วรัฐบาลโลกควรจะต้องให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อ70 กว่าปีก่อนแต่ทุกอย่างก็เกิดไปด้วยช้าแต่ตอนนี้ก็คือเราจะทำงานนี้เพื่อให้ต่อเนื่องให้สำเร็จไม่อย่างนั้นโลกก็คือโลกถูกทำลายไปแล้วนานแล้วนะคะ2-3 ปีแล้วนะ Took most of this lifetime from 3 years old when this body was 3 for me to do the impossible, to uncover what was done to me that somebody thought could never be undone, and then to choose to make a change in the worlds above the void with Satnam in order to change things that should have been changed a long time ago. We are responsible, all of us, for the condition of Earth. ซึ่งเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นมาตั้งแต่สกอตจะถูกมาบังคับให้เกิดตอนอายุประมาณ3 ขวบแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มารับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงโดยเข้าไปช่วยเปลี่ยนแปลงที่อยู่กับดินแดนของซัดนามเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกในครั้งนี้ It's more than that. มีมากกว่านั้น How old are you? ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ I don't mean your physical body. ไม่ได้หมายถึงร่างกายนี้นะคะ You are made of an energy of the pure hue that comes from the worlds even beyond Satnam's realm, from the upper realities. You were there with everyone else before the worlds of time and space were made. You พี่เอง still ก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่เหนือดินแดนของซัดนามขึ้นไปอีกนะคะพี่อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่เริ่มต้นกำเนิดก่อนที่จะมีการสร้าง lower world ขึ้นมาแล้วตอนนี้พี่ก็ยังอยู่ที่นั่น took quite a few decades working with beings from other worlds just to write the books that I've published, just to put them on Earth as doorway openers. ใช้เวลาหลาย10 ปีนะคะสำหรับสกอตที่ทำงานกับเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะเพื่อทำหนังสือเล่มนี้ให้เป็น doorway เพื่อเชื่อมต่อให้คนบนโลกจดจำได้ They're not about mindless entertainment. ไม่ได้ทำไปเพื่อความบันเทิง I'm going to get back to promoting the professional videos I've done now in order to get the book sales up and to get the awareness of this out to the rest of the planet. It's time. ตอนนี้ก็คือถึงเวลาแล้วนะคะที่สกอตจะต้องไปโปรโมทวิดีโอต่างๆอย่างเป็นมืออาชีพนะคะแล้วให้หนังสือได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกคนทั้งโลก For 6 years, I guided journeys not only at no cost, privately, without even being on the internet.
ต Now ลอด it's 6 ปี gotta ที่ change. It's gotta change. ตลอด 6 ปีที่ผ่านมานะคะก็คือสกอตทำงานเงียบๆโดยการมีการทำ private journey นะคะแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลง And this is for the benefit of all life on earth. เพื่อประโยชน์สำหรับทุกคนบนโลกนี้ When you look down, you realize, my goodness, I'm hovering above my body back on earth, above the body there. ก็ตอนกลับมาตอนนี้คือพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางโลกของพี่ And there's this big electromagnetic field of energy around you. There's another one around your body. And there's no, these primary implants, everything's clear there. พี่สนามพลังงานรอบๆแอตมาของพี่นะคะกับสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่ตอนนี้คือสนามพลังงานมันสว่างเคลียร์แล้ว The primary implant, which is the pyramidal shape above the North Pole of the field around you and below you, is off. If it gets turned on Earth, just turn your attention away from it, ignore it, and the energy you give it unconsciously will not be given to it. It will shut off. ตัว primary implant นะคะที่เป็นรูปพีระมิดเนี่ยที่อยู่ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ของพี่ตอนนี้ก็ถูกปิดแล้วแต่เวลาพี่กลับมายังโลกเนี่ยด้วยสนามบรรยากาศโลกมันสามารถจะเปิดอันนี้ได้โดยที่พี่ไม่รู้ตัวนะคะพี่เพียงแต่ว่าไม่ไปให้ความสนใจมันนะคะเดี๋ยวมันก็ปิดได้ You begin to realize you've always had this ability, even though some implant told you you couldn't do it or else. จริงๆแล้วตอนนี้พี่ก็รู้แล้วนะคะว่าพี่ยังมีความสามารถในการปิด implant ตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าไอ้ตัว secondary implant น่ะเป็นตัวสั่งให้พี่ต้องไปโฟกัสกับมันตลอดเวลา That or else part is now gone. ไอ้ตอนนี้นะคะไอ้ตัว secondary implant น่ะถูกเอาออกไปแล้ว The white golden light coming down through the atma you are, through the body, through those fields, is going out into two pyramids on Earth's deepest oceans, one in a hollowed out interior and a mountain in the Himalayas. There are fountains in those pyramids, and then it goes out into space, goes to the white golden vortex core that runs up and down the axis of the Milky Way galaxy. จะมีแสงนะคะส่องผ่านไปยังแอปหน้าตัวตนของพี่ผ่านไปยังสนามพลังงานรอบๆร่างกายของพี่แล้วก็ส่งต่อไปยังพีระมิดที่มีน้ำพุอยู่ในพีระมิดทั้ง3อันในโลกของเราแล้วส่งต่อไปในอวกาศนะคะแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเรา It moves through you for your benefit, yes, but it continues constantly to move through you for the benefit of others. It never stops. พลังงานนี้ส่งตรงมาที่พี่เพื่อประโยชน์ของพี่นะคะแต่ก็ยัง ส่งต่อไปยังทุกสิ่งไม่เคยหยุดเลยนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกสรรพสิ่ง This is so you remember or recall how to properly imaginatively co-create with Source for your benefit, but also for the benefit of all life, not just life on Earth. เพื่อให้พี่จดจำได้นะคะว่าเราจะมีการจินตนาการสร้างสรรค์เพื่อตัวเองและเพื่อสรรพสิ่งให้กับโลกนี้อย่างไรแล้วก็เพื่อทุกสิ่งด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะของโลกใบนี้ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ ยิ้มมาเลย That's the real secondary implant removal journey. นี่คือการเอา journey secondary implant ออกนะคะ You don't need Thank another you. one. You don't need another one. One's all you need. Then comes the primary implant as you move along. It's an onward, upward thing. ตอนนี้ก็คือไม่มี secondary implant ออกแล้วนะคะมันก็เหลือแต่ตัว primary implant นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือพี่เดินหน้าแล้วก็เดินขึ้นกลับไปต้นกำเนิด This is why I always do this. Like heart, these different centers. ก็เลยทำแบบนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อเพื่อกลับไป Like this, really. It's an upward spiral. Your life becomes more balanced, more practical while you're waking up. ก็คือชีวิตพี่มันจะค่อยๆหมุนอย่างนี้ยขึ้นไปนะคะหมายถึงการตื่นรู้พลังงานการกลับไปเพราะว่าทำให้เราเนี่ยอยู่ในความสมดุลในขณะที่เราตื่นรู้ Couple of days, play this recording back, have a cup of tea, turn off your phone, don't get disturbed. You'll find you'll discover a lot more happened than you remember right now, and you'll understand it better. อีก2-3 วันพี่กลับมาฟังเจอร์นี่อีกครั้งหนึงนะคะโดยที่ไม่มีอะไรรบกวนนะคะและพี่จะรู้ว่าพี่จะมีประสบการณ์อะไรเห็นมากกว่านี้เข้าใจมากกว่าวันนี้ I will bring this recording to a stop.